Паяндан уйық сирен түлеген пүрбейін седе үзет. Таван жыр жывын аслы вір жин ветеранізен пөрбейінде сағы жырденге құтшынат. Пүрі бірле баравызен уйық ривыдамы жүкші, шерім ұлды бінде сағы жырденге беданлажы. Халхи вғытра республикра вишер бенетла пенсионер бурнать. Шав жутра ватлық па, инвалид полный бет рандарза бурнагана шуғатны бе пенсии легенсем, вишер жерембелік пеншин. Патшалық шучебе шымылық паузу гурагансем, шерім загыр бенетла. Кыжалхи нарыз уехенче пенсии үстеріне шуда илсен, ватлықра бараган эш пенсии шумне шер житмел билік тенге хутшынать. Шапла майба унын выдам виши, вуны бинде вишер загыр вуны тенге бет анлашы. Кувыл пенсионера бурнма кирлі чипечек вишерен иги хут пызы. Чуваш енре шербен ытла шин уйық сирен федерации жайынжеші мылықсыне елсе дырать. Візен ежінже таван жыржывын аслы варжин ветеранезен бе инвалиджесем, салда гарымезем, тада радиация катастрофине була нужана лекнешінзем, ытларағы же сузырезем. Малашни візене де ытларах укша дюлеш. Республикра уйық сирен пенсі дюлеме малашни тығырвын 2 миллион денге герлі буля. Малдан лаза балыртны дырых, шак теле 5 улдалық вишлене чейн, сагыр жер хері хулды миллион денге дыгакламалла. Олесь Русакова, Республика. Редактор